Adapun yang lazim dengan membatalkan puasa itu, ini kalau imbang, maka yaitu dua perkara. Yang lazim dengan peubateue puasa nyan na peuet peukara. Nyang phôn, yang pertama qada. Maka wajib qada itu ateueh tiep-tiep orang yang Islam yang meuakal baligh, yang membatalkan puasa pada bulan Ramadan. Nyang tanyoe nyan nyang bateue puasa, bateue puasa tanyoe bak uroe puasa nyan. Toh-toh Islam, Islam nyang ka balek, nyang makai, ureueng pungoh nasi. Balek, aneuk miet, aneuk miet, kami umur 16 thon, 17 thon, nyang rumoh kita pruh kan. Puasa, wajib. Ka wajib ateueh droe nyan, hana wajib lé ateueh tanyoe. Ateueh tanyoe cit hana wajib jih. Cuma teungku, tayue jih, tayue seumayang, kiban huköm, huköm geubri pahala, geutanyoe huköm yue lagèe jih. Huköm peurunoe, didi, ya. Dan jih hana, meunan ni hana wajib lah. Pajan jih ka wajib? Kamoe mau ka tu, ni jih ka huköm keudroe, hana huköm, berarti urusan droe. Cuman, meuefek geutanyoe teungku, meuefek. Apabila manyak-manyak jih hana tapeurunoe cara-cara meuibadah. Sama ada ia udhur ataupun hana udhur. Yang penting qada ilèe. Ukeue sakét, ukeue hana sakét, puasa ka tabuka nyan wajib qada. Sebab na ukeue lom kan. Nyoe secara global. Wajib qada puasa ka tatinggai puasa, peue keu tabuka puasa nyan udhur, peue hana udhur. Dan wajib qada atas perempuan yang meuhé dan perempuan yang meunifas. Ulang, ulang. Dan wajib qada lom ateueh ureueng inong nyang meuhé dan ateueh ureueng inong nyang meunifas. Dan demikian lagi wajib qada puasa ureueng inong ateueh orang yang murtad. Nah, nyan ureueng inong nyang meuhé wajib qada puasa. Seumayang wajib. Wajib qada seumayang nyan hai ke, buet qada seumayang tu. Sahih. Sahih. Tiep buleuen. 3 minggu dah. Kok kira, na kerja di Allah, berikan, ha? Ya, 3 minggu dah, 15 uroe kan? Peue 15 uroe nyan ka dipertanyakan. Karena kan ghalib he kan 3 minggu. Nyan jeuet buka tapi wajéb qada. Toh. Lagèe ureueng inong madeueng. Toh keu. Ya. Beuna. Hanya ureueng inong puasa jih. Nyang keu ureueng inong lam puasa. Jeuet geumeubuka nyang karena geumadeueng lé keuneuk jilèe. Menyusui. Menyusui. Buka lom na. Ureueng inong jeuet geubuka puasa deungon sabab geubri deuk aneuk miet. Ureueng inong hamil nyang takot akan kandungan aneuk miet. Tapi wajéb qada. Wajéb qada. Nyoe nyang ka teuntèe, nyang ka meurumpok lé, nyoe, nyoe he. He, nifas. Trok he. Nifas, nifas madeueng. Nifas madeueng ka laén. Nyoe nyang tinggai nyang tiba-tiba teujadi. He. Cit akan teujadi tiep-tiep buleuen di ureueng inong bak buleuen puasa nyan. Akan trok cit nyan 3 minggu. Nifas, he. Jadi tacok surah lé bunoe nyang toh nyang wajéb taqada puasa deungon sabab ureueng agam nyang udhur adakala hana udhur. Nyang udhur nyoe nyang geupeurtimbangkan udhur kafé. Nyang geukira udhur geutanyoe nyoe padé, musém koh padé. Meunyoe hana takoh lam puasa nyan kurong tok padé. Nyang buka puasa jih. Kafé. Nyan apabila han ék geutheun bukan? Apabila memang geurasa keudroe geuh, han ék geutheun, ataupun bansa gini tu, kon meumada éh koh padé jeuet buka mantong. Ya. Nah, tanyoe nyang ék puasa koh padé. Ék tatheun puasa, ingat bak koh padé. Nyang payah timang bak droe geuh nyan. Kondisi badan droe tu. Droe. Dan droe bah. Sabab dua boh, hana, bak koh buka tu. Hana buka puasa. Dia kena rubah kita. Rubah dia. Tadi ada. Meuefek akau peue tu. Kam hon. Ha? Dan wajéb kada ureueng inong nyang meuhé, wajéb kada ureueng inong nyang meunifas, dan lagi wajéb kada ureueng inong nyang murtad. Jika ia kembali kepada Islam. Seulama murtad nyan, Bu, padub lam sithon nyan na tinggai puasa lam murtad nyan tu. Lam buleuen puasa tanyoe murtad. Seulama hana teukeumbali lom dalam Islam, geutanyoe nyoe mantong tinggai murtad. Pajan keumbali, ka meucak balek. Meunyoe hana nyan, lama-lama tu dalam murtad. Meunyoe 5 thon murtad, dalam masa murtad, masa meucak balek, 5 thon jih baru wajéb kada. Cuma beuna tanyoe na seumayang nyoe kan, dia murtad kan, nyoe dia ureueng muphom. Oh, hana ka muphom, hana ka muphom. Karena ba asyhadu an la ilaha illallah dalam seumayang. Kembali lah. Kembali lah. Jadi, watèe asyhadu an la ilaha illallah, itu takheun ngon babah tasdik, kan, dia takheun beutôi peue nyang taucapkan ngon lidah. Nyoe lam peundapat, lé meusaksi hana Tuhan, hanjeuet lé meusaksi nyang bah hana ureueng saksi tanyoe nyan. Peue cit, makna beusaksi nyan adalah beumakna yakin. Hai, maklum meusaksi hana Tuhan selain Allah. Tapi nyan kon bahasa mantong, Teungku. Makna yakin, lôn yakin dengan sepenuh hati. Dan kita saksi keudroe Teungku hanjeuet. Tu droe, kon le droe tu. Droe tu nafsu. Gimana tu kira-kira? Saksi kira-kira tu. Lagi buka Allah, Allah Maha. Nyan ka lagèe droe keudroe tu. Tanyoe lôn seumayang, keuneuk seumayang sunat. Ka jitah buet droe dalam, alah, singoh seumayang. Seucontoh. Kon droe jén. Kon droe, kon pane jén. Iyo, iyo, tengok kon jén. Jén nyan dalam droe tu. Makna nyang taék saksi bunoe dalam seumayang ka syahadat dalam seumayang. Tasaksi bak droe tu, meutu. Asyhadu an la ilaha illallah, lôn meusaksi. Lôn meusaksi. Yakin. Nyan lôn meusaksi. Nyan makna bak lugah. Bak lugah. Nyan bermakna, makna yakin. Maksud takheun, Muhammad Rasulullah. Nyan bermakna. Tagantoe saksi ngon iman, mengimani. Nyan beda dua buah masalah. Beda. Beda. Nyoe dah tanya. Nyoe beutôi, nyoe beutôi, nyoe beutôi. Lagèe kana lôn. Yakin teuh bahwa Tuhan sidroe kan. Kok nyang keu dalam makna yakin bunoe hana geukheun yakin lam até bunoe, beusaksi nyang keu nyang meuwoe paham i, tayakini. Angkeu lam até teuh keu ka yakin teuh bahwa nyan putra nyang tayakin kan. Lôn meuimani Allah sidroe. Iya. Kan? Meuimani makna yakin, ya? Meuimani Allah sidroe. Leubeh toe meunan daripada saksi jih meunoe. Ya, saksi keunan pihak keulhèe, kan? Asyhadu an la ilaha illallah, leubeh meusaksi lagi, lôn meusaksi hana Tuhan selain Allah. Kan bermakna makna jih, tapi maknanya ka berubah kepada makna yakin. Maknanya, makna secara logah, secara kalimat. Secara arti, makna arti yakin. Bahasa kias, ya. Hek pula. Cuman tanyoe Teungku nyoe meunyoe murtad lam puasa nyan murtad muta'adi kiban. Na payah kada seumayang payah. Murtad muta'adi dalam hanjeuet seumayang. Ha? Na payah? Kan murtad muta'adi, hai murtad mabök muta'adi. Maknanya dia kerja nyan, nyoe ureueng ka hana biasa nyan ka mabök. Mabök buta-buta. Seulama buta-buta, guru nyan hana seumayang, wajéb payah wajéb. Nyan langsung mabök deungon sengaja. Mabök, muta'adi. Mabök. Adakala mabök ngon ie, adakala ngon ie tanyan, adakala ngon ganja, adakala ngon barang-barang laén. Kira murtad nunggu. Ka mabök. Mabök, mabök, mabök. Nyang murtad kan? Meunyoe tanyoe nyoe hana tabeuet tauhid, puta-puta le nyang tapeubuet, peubuet murtad. Apabila hana tabeuet. Hana tauhid, buet tauhid. Nyoe ureueng buet-buet fikah, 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 sambil buet, hana buet tauhid. Hana tah sifeut Tuhan dan tah nyang harus. Contoh yang lazim. Nyoe akan membawa geutanyoe kepada murtad. Sekalipun dalam perkataan. Dalam perkataan. Ya, bagi ureueng murtad nyoe keu na lhèe jih. Perkataan, perbuatan dan niet. Na lhèe perkara untuk jih ureueng murtad. Ini tanya meuubat. Ini yakin that meuubat. Ubat contohnya yakin that rumah sakit tu. Ubat. Doktor belum? Doktor. Hana tameuubat nyang peupuléh bak Allah. Oh, hana, mesti keu ubat. Nyang lagèe nyoe ubat. Ubat di rumah sakit free. Hana yakin ubat free kan, tak abdoh laén keudroe yakin. Nyan berarti meunyoe ubat. Nyan tak iktikeuet. Murtad. Ka lheueh murtad, ka jadi murtad. Ti usaha bèk ragu deungon nyan. Ha, ti yakin bak até nyoe ubat dokto ibi peuleueh nyan hana goe ubat nyan, ubat laén. Nyan yakin untuk dapeuet buatan. Tapi nyang peupuléh nyoe deungon izin Allah. Nyan tayakin tu, usaha geutanyoe untuk peupuléh droe, tayakin keunan. Yakin untuk usaha. Nyang yakin peupuléh keu dah. Mesti uma nyoe ubat nyoe ikut ubat. Insya Allah, insya Allah puléh. Nyang keu nyan. Bah, insya Allah, mati tanyoe ka mumat bak Tuhan. Dan demikian lagi hana wajéb kada ateueh ureueng kafé jika masuk ia, masuk Islam ia. Ka hana puasa kamu. Jok, kamu. Ida mau Islam umur 60 thon. Cuma dari umur baligh sampai 60 thon nyan wajéb kada puasa, wajéb kada seumayang kafé nyan hana. Dia hana boleh. Iya, sahabat nyan tu. Ha, ka jih na peugah. Kadang hana kon ahli ibadat tamong syeuruga, kan? Hai bai mucap maté. Betul, ya. Ya, tamong syeuruga. Tapi meunan ka jih ka ilangkah lam Islam, hana ipeubuet cit. Jadi mantong hana that brat hukuman bang. Ka itamong Islam, tapi tata cara seumayang, seumayang ilmu tu jak aju. Tapi dak harus dalam masa nyang muna. Tapi dalam masa nyoe karena ureueng tuntut jih. Oh, menuntut. Tapi salah-salah baca Fatihah. Tapi kafé kan ka lheueh tamong Islam. Hana seumayang, tapi nyan ka hukuman lagèe hukuman ureueng Islam laén. Ka lagèe hukuman ureueng Islam laén. Kadar padub thon, padub buleuen jih ka tamong Islam. Ka tamong Islam ka 15 thon hana meurunoe-meurunoe Islam, nyan ka huköm lagèe ureueng. Dan demikian lagi hana wajéb kada ateueh kanak-kanak jika baligh ia. Masa aneuk miet tanyoe 10 thon hana ipuasa, hana agam, 12 thon sampai 15 thon sampai 14 thon jih hana ipuasa-puasa. Baligh jih, nyoe na payah keumbali lom dan kada nyoe hana. Karena jih hana takluk huköm lom. Takluk huköm nyoe tiga 15 thon, ureueng inong ka baligh. Dan ureueng inong aneuk miet nyoe 12 thon. Jih hana payah kada lé, dan kalau ikut lagèe aneuk miet tanyoe hana payah. Sembahyang hana payah kada, puasa hana payah kada. Oh, nyoe ka meuakai kalau 15 thon? Kai hana baligh lom. Hana baligh. Kan na cara di bang na. Kobra ka meuakai 15 thon. Meuakai kadang aneuk miet ka meuakai, betul kan? Baligh nanti. Ah, jadi huköm bak akil baligh, bak baligh. Meunyoe aneuk agam ka meutumpôk kan. Meutumpôk, ya, ya. Bak umu jih. Meunyoe aneuk inong bak haid kan. Bak haid. Kadang-kadang aneuk inong jih subur, umu 11 thon ka meuhaid. Ka baligh. Ka wajéb. Nanti watèe ka baligh ka jumpa wajéb ka lagèe ureueng. Nah, itu aneuk miet. Kurang thon, 11 thon kan. Kurang thon. Ya, walaupun pertumbuhan utak jih teungku gohlom matang lagèe kira. Hana, penting ka baligh. Kira pajan beuhe jih. Untuk keunan ileumèe lah, peunangkapan lah ulèe tu, aneuk miet. Nyan seulama jih gohlom jiteu'oh cara nyoe, cara rhah, cara nyoe nyan tuntunan daripada ureueng chik.